Халӗ ытти хыпарсем. Республикӑри мӗнпур районта ҫураки ӗҫӗсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Вӑрлӑха имҫамлас, кӗрхисене тата нумай ҫул ӳсекен культурӑсене апатлантарас ӗҫ пур хӑватпа пырать. Кӗрхисене 52 000 гектар лаптӑк ҫинче апатлантарма ӗлкӗрнӗ. Мӗнпур лаптӑкӑн ҫурри шутланать ку. Ҫӗрпӳ районӗнчи ял хуҫалӑх предприятийӗсенчи лару-тӑрупа Татьяна Раевская паллаштарать. Ҫӗрпӳ районӗнче вырнаҫнӑ наукӑпа тӗпчев институчӗн ӗҫченӗсем кӗрхисене аммиак селитрипе апатлантарма иртнӗ эрнере тухнӑ. Халӗ вӗсем кӗрхи ыраш уйӗнче вӑй хураҫҫӗ. Ку ӗҫе пурнӑҫлама тӗш тырӑ сеялки пулӑшать. Апатлантарнипе танах ҫӗрне те кӑпкалатса пырать вӑл. Пирӗн йӗрке ӗнтӗ институтра ҫавӑн пек эпир хӑнӑхнӑ ҫынсем ҫиелтен сапса ӗҫлеҫҫӗ. Но эпир вот халь сеялкӑпа ҫак ӳсен-тӑрансен тымарӗ патнех ҫитерме тӑрӑшатпӑр. Кӗрхи культурӑсем кӑҫал япӑх темелле каламалла мар. Лайӑх хӗл каҫрӗҫ, пӑхатпӑр та. Ну, ӗнтӗ ҫухату пулать, вилекен процентсем пӗр 10-15 процентран пысӑк мар. Кӑҫалхи ҫул каласассӑн лайӑх хӗл каҫрӗҫ. Ҫын пӗрре ҫинипе пурӑнаймасть, ӳсен-тӑрана та темиҫе хутчен апатлантармалла теҫҫӗ кунта. Ҫавӑнпа та кӑшт каярах ку ӗҫе пурнӑҫлама тепӗр хутчен тухма палӑртаҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара районӗпе кӗрхи лаптӑксем 7665 гектар йышӑнаҫҫӗ, 6000 ытларахӑшне апатлантарма ӗлкӗрнӗ. Ҫӗрпӳ беконӗ комплекс, сӑмахран, чи малтан пушӑн 16-мӗшӗнче пуҫласа хире тухнӑ. Кӑҫалхипе иккӗмӗш ҫул вӗсем Туман-2 агрегатпа усӑ кураҫҫӗ. Хӑватлӑ техника сехетне 30 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа кайма пултарать. Кӑҫалхи ҫул пирӗн пурӗ районӗпе 35 660 гектар пахча ҫимӗҫ культурисем йышӑнмалла. Вӗсенчен 20 850 гектар ӗнтӗ вӑл тырӑ йышши культурӑсем. Вӑл 57,5% пулать. Вӗсенчен пирӗн кӑҫал ҫуркунне акмалла 12 850 гектар. Акана тухма вара техники те, вӑрлӑхӗ те ҫителӗклӗ. Хуҫалӑхсенче хурт-кӑпшанкӑран, чир-чӗртен хӳтӗлес тӗллевпе вӑрлӑха имҫамлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тыр-пул склачӗсенче ӗҫ вӗресе тӑрать. Пирӗн пӗтӗмпе имҫамламалла 774 тонна. Вӑл 2600 гектар тырӑ акмалли анасем валли пӗтӗм тӗш тырӑ объемӗ. Имҫамлатпӑр ӗнтӗ тӗрлӗ препаратсемпе. Вӑл чиртен, грибковый чирсенчен сыхлать тырра. Ҫавӑн пекех биологический препаратсем пур, вӗсем тоже чирсенчен. Ку прием пире пулӑшать тӗш тырӑсем хӑвӑрт шӑтса тухчӑр, сывӑ шӑтса тухчӑр. И пысӑк урожайность, урожайность пысӑклатать. Мӗнпур ӗҫе тухӑҫлӑ йӗркелеме хӑнӑхнӑ ҫӗрпӳсем кӑҫал та ака-сухана вӑхӑтра вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Анчах та ку ӗҫре васкани вырӑнлӑ мар. Сивӗ ҫӗрте вӑрлӑх выртнин усси ҫук теҫҫӗ вӗсем. Пӗр тӑхтаса тӑмасӑр акана тухма хатӗрскерсем халӗ ҫанталӑк ӑшӑтасса кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков.